Marilah kita renungi ayat surah Al-Kabut yang indah ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mathalul ladzina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabut ittakhadhat baita wa in ahwanal buyuti batal ankabut law kanu ya'lamun. Surahun azim. Perumpamaan mereka yang mengambil sembahan selain daripada Allah, perumpamaan mereka yang mengambil pelindung selain daripada Allah seperti laba-laba yang membuat sarang. Dan sesungguhnya rumah yang paling lemah ialah sesungguhnya rumah laba-laba, sekiranya mereka mengetahui. Di sini Allah memberi perbandingan mereka yang mengambil pelindung sembahan selain Allah seolah-olah laba-laba yang membuat sarang. Jaring ataupun benang yang keluar daripada belakang laba-laba sangat kuat, tetapi apabila dibuat rumah ini sangat-sangat lemah. Dan dikatakan jaringan ataupun benang yang keluar daripada laba-laba ini yang digunakan untuk buat sarang sangat-sangat kuat, tetapi apabila dibuat rumah, dia sangat-sangat lemah. Sebab rumah yang tidak ada sebarang perlindungan. Dan berbeza dengan semua serangga lain, semuanya ada binaan, tetapi laba-laba rumahnya tergantung, terdedah pada hujan, angin dan sebagainya. Dan apabila hujan, maka rumahnya akan runtuh. Itulah perumpamaan yang Allah lakukan kepada mereka yang mengambil sembah Allah. Matal ladzi ja'alu al-asan min dunillah awliya arjun nasraha. Mereka yang mengambil selain daripada Allah, termasuklah berhala, tetapi mereka mengharapkan sesuatu daripada sembahan mereka. Kawasan Ankabut allati amilat baitan li nafsiha, dan dia mengetahui bahawa rumah yang kuat dapat menjaganya, tetapi sebenarnya rumahnya sangat-sangat lemah. Beginilah perbandingan yang Allah buat untuk kita ambil iktibar. Dan kita lihat rumah sarang laba-laba tidak ada sebarang perlindungan. Dan apabila hujan, apabila ribut, maka berterbanganlah sarang tersebut. Dan sarang rumah ini tidak ada kesan selepas musnah, berbeza dengan sarang daripada makhluk Allah yang lain. Dan Allah menyebut wa inna awhanal buyuti batal ankabut, sesungguhnya rumah yang paling lemah ialah rumah sarang laba-laba. Tuan-tuan lihat, apabila kena hujan, talinya akan reput dan akan jatuh berserakan. Dan perumpamaan mereka yang berlindung selain daripada Allah, maka itulah perbandingannya. Kita lihat semua umpamanya makhluk yang kecil, tetapi rumah mereka sangat-sangat baik. Walaupun dibuat daripada daun kayu, mereka ada tempat perlindungan daripada hujan, daripada ribut dan sebagainya, dan mereka hidup dalam penuh masyarakat. Tetapi kalau kita bandingkan dengan rumah laba-laba, maka inilah rumah yang sangat lemah. Bahkan Allah istihakan itulah rumah yang paling lemah. Kita lihat, selain pada itu juga kita lihat keluarga laba-laba sangat derita. Ibunya menetas telur yang banyak, tetapi anak yang ditetaskan itu sebaik saja menetas, mereka makan satu sama lain. Dan yang tinggal ialah yang paling jahat. Keluarga laba-laba yang anak-anak ditetaskan itu, untuk kita ambil tiba, makan satu sama lain. Keluarga yang tidak ada ikatan kasih sayang, mereka bergaduh dan membunuh satu sama lain. Dan itulah untuk kita renungi, mereka tidak ada kasih sayang, tidak ada hubungan kerjasama, dan satu makan lain. Dan yang paling kuat, yang paling jahat, itulah yang akan hidup. Demikian juga si ibu yang jahat ini, apabila si jantan datang untuk mengahwininya ataupun untuk melakukan persenyawaan, maka dia telah melakukan demikian. Sebaik saja selepas melakukan tugasnya, maka segera si jantan dibunuh oleh si betina. Inilah yang kita panggilkan black widow, janda puaka, yang apabila sebaik saja si jantan mengawan dengan si betina makan si jantan. Dan saiz si jantan ini lebih kecil daripada si betina. Tuan-tuan lihat di sini, yang besar itu yang betina. Dan inilah rumah yang porak-poranda. Yang si ibu makan si jantan, maka yang tinggal anak yang makan sama-sama lain. Kemudian anak lari berteriak, sebab selepas ini ibu akan makan anak pula.
Selepas ini ibu akan makan anak, anak akan lari. Dan itulah ibarat rumah yang sangat porak-poranda. Dan kita lihat rumah yang terbiar dan tersangkut di dahan kayu umpamanya, itulah tandanya sebuah rumah tangga yang telah musnah. Sebuah keluarga yang sudah hilang dan tidak ada penghinu lagi. Dan Allah jadikan ini sebagai bandingan untuk kita ambil renungan sedalam-dalamnya. Sekiranya siapa yang ambil selain daripada Allah, maka itulah nasib mereka. Dalam ayat tadi cukup indah tuan-tuan. Allah mengatakan kamasalil ankabut ittakhazat baita. Ittakhazat ini ialah muannats. Dan subhanallah, yang buat sarang ini ialah yang laba-laba betina. Dan Allah menyatakan limadha, dan kenapakah Allah menggunakan kalimah ittakhazat. Ittakhazat ini ialah muannats, betina. Dan Allah menyatakan mukjizat yang kita hanya tahu sekarang, bahawa yang membina sarang itulah yang si betina. Sebetina ini menjadikan sarang itu sebagai perangkap. Dan sarang ini sarang untuk perangkap maut. Makanannya daripada serangga yang terperangkap di sarangnya. Dan dia menari-nari, dia berhias, dia mengeluarkan bauan yang menarik sejantan. Sejantan akan datang dan mengawan dan segera dibunuh. Maka si betina tadi akan menetas bertelur sebanyak-banyaknya. Dan apabila telur telah menetas, maka si anak makan antara satu sama lain. Selepas itu ibu pula makan si anak. Si anak akan lari pada rumah. Dan inilah suasana rumah yang tidak ada keimanan, tuan-tuan. Suasana ini menggambarkan suasana yang cukup kawat. Anak tidak berada di rumah. Rumah bukan tempat syurga. Rumah ialah tempat penderitaan dan mereka lari pada rumah. Kalaulah tuan-tuan lihat, perhatikan, ada sarang di atas. Si anak kecil akan lari ke pangkal pohon. Mereka akan makan apa makanan yang ada di bawah. Selepas abang-abang mereka makan, yang jahat masih tinggal di bawah. Mereka membesar di pangkal pokok. Dan bila mereka sudah besar, cukup besar, mereka naik ke sarang dan membunuh si ibu pula. Apabila si anak ini sudah besar, mereka kembali ke sarang dan makan si ibu. Maka tuan-tuan lihat, sarang laba-laba yang terbiar. Maksudnya sebuah keluarga telah musnah. Inilah keluarga yang paling derita. Inilah rumah yang paling derita yang Allah isytiharkan. Tidak ada rumah yang lebih derita, yang lebih lemah dari segi ikatan kasih sayang, dari segi persaudaraan, dari segi keselamatan, dari segi kebahagiaan, tidak ada sama sekali. Dan alangkah malang yang sekira ada keluarga manusia juga menyerupai keluarga seperti itu. Kalimah ittakhazat ialah mukjizat Al-Quran. Dan tidak ada orang sangka yang membina sarang itu yang betina. Dan Allah menyatakan yang membina itu yang betina. Ittakhazat baita. Dan itulah yang berlaku dalam keluarga ini. Dan mereka gagal untuk mendapat kebahagiaan dari segi al-ijtimaiyah, al-ikhlaqiyah, wala madaniyah, wala mekaniyah. Dan itulah yang disebut oleh para pentafsir, mengatakan rumah inilah rumah yang paling derita. Inilah janda puaka yang sangat bahaya, namanya Black Widow. Janda ini akan makan, mula-mula sekali makan si jantan. Si jantan habis, dia makan anaknya pula. Dan sekiranya anaknya besar, anak makan si ibu pula. Maka hancurlah rumah yang tidak ada sebarang ikatan kasih sayang. Dan bukan sahaja fizikalnya, spiritualnya juga Allah mengatakan dialah rumah yang paling rumah. Kita lihat tuan-tuan, si betina ini ada racun. Black Widow ini sangat-sangat beracun. Dan terdapat di kawasan Brazil, yang sangat ditakuti, yang lebih bisa daripada ular. Ular yang paling bisa, ular yang rattlesnake itu, ini 16 kali lebih bisa daripada si ular yang paling bisa. Dan itulah Black Widow yang sebagai simbol rumah yang sangat derita. Dan si anak, tuan-tuan kita lihat, dia turun ke bawah ke pangkal pohon untuk sementara dan kembali semula untuk membunuh si ibu. Dan inilah cukup malang keluarga yang demikian. Dan inilah yang sebutkan tadi, rumah yang paling lemah. Disitulah malapetaka berlaku. Segala keindahan yang dimiliki oleh keluarga lain tidak diterima ataupun dilakukan, ataupun berada dalam keluarga yang sangat bahaya ini.
Ini ialah antara kita lihat sedikit sifat yang Allah sebut Al-Ankabut dalam ayat tadi, bahawa di sinilah rupanya makhluk yang sangat-sangat derita dalam kehidupan mereka. Huwa wahanul baiti min nahiyatil ijtimaiyah wal akhlaqiyah la madiyah. Seperti yang kita sebut tadi, dia lemah bukan saja dari segi fizikalnya sangat lemah, tetapi dari segi hubungan keluarga, dari segi akhlaknya, dialah keluarga yang paling malang. Berbeza dengan lebah, tuan-tuan, kita lihat bagaimanakah keluarga lebah yang hidup tolong-menolong. Ada tugas masing-masing untuk menjaga sarang, untuk melahirkan anak atau untuk mencari makanan dan sebagainya. Mereka Allah tentukan sebagai makhluk yang sangat indah. Tetapi berbeza dengan makhluk yang daripada sarang lebah tadi, yang menunjukkan sifat yang cukup derita. Kita lihat kerjasama di kalangan para semut. Mereka bekerjasama tolong-menolong. Berbeza dengan keluarga yang satu lagi, supaya kita berfikir. Dan keluarga semut, tuan-tuan, dia ada kepimpinan. Kalau dia ada satu ekspedisi, si ketua akan pergi lebih awal. Dia pergi daripada hujung ini ke hujung penjuru, dan dia taburkan jalan yang harus dilalui oleh seluruh anggota. Dan semut lain tidak boleh lalu jalan yang selain daripada itu, mesti lalu dalam satu garis yang telah ditentukan. Di luar garis ada tentera-tentera yang sedang berjaga. Sekiranya rombongan ini, konvoi ini, lalu tidak melalui jalan yang tertentukan, keluar saja berjalan, dia akan dibunuh oleh tentera yang menjaga. Dan semua sangat-sangat indah sistem perjalanan mereka. Juga untuk kita contohi, untuk kita bandingkan dengan keluarga yang sangat derita tadi. Dan demikianlah manusia yang tidak dapat melihat akhirat, mata mereka tidak dapat lihat jauh, mereka hanya melihat dunia. Demikianlah laba-laba, dia hanya dapat melihat sejengkal daripada depannya, dia hanya nampak sedikit saja depan dia, yang lain dia tak nampak. Demikianlah perbandingan orang yang menolak Allah sebagai Tuhan mereka. Mereka ialah syaitan yang hanya dapat lihat dunia, tidak dapat melihat akhirat sama sekali. Dan kita bimbang kalaulah ciri ini terdapat dalam masyarakat kita. Tuan-tuan, inilah yang sangat ditakuti. Black Widow ini akan merupakan racun, bukan saja mematikan, tetapi tuan-tuan dapat lihat bagaimanakah kehebatan racun. Bukan saja dia keluarga yang derita, tetapi dia sangat bahaya, keluarga yang sangat menakutkan. Berbanding dengan ular sekalipun, seperti yang saya sebutkan tadi, setengah daripada laba-laba mempunyai bisa yang jauh lebih tinggi daripada ular sendiri. Satu perkara yang kita harus berfikir, tuan-tuan, yang dikaji oleh saintis ialah benang yang keluar daripada perut laba-laba. Sekiranya kita kumpulkan benang tersebut, dia menjadi benang yang sangat kuat. Itu sebab laba-laba percaya rumah yang dia buat rumah yang kuat, tetapi hakikatnya rumah yang sangat lemah, Allah sebut. Demikian juga negara-negara yang bukan menjadikan Allah sebagai Tuhannya, yang etis, yang tidak percaya pada Tuhan, mereka membina teknologi yang tinggi, mereka menjangkakan teknologi inilah yang dapat menjaga mereka. Tetapi rupa-rupanya sebagaimana benang laba-laba yang kuat, tetapi tidak dapat melindungi rumah mereka. Maka demikianlah orang yang menjadikan selain pada Allah sebagai pelindung mereka. Kita lihat di sini ialah orang yang tidak percaya pada Allah. Kehidupan mereka kekuatan fizikal semata-mata, tetapi dapat diserahkan sebagai rumah dari segi kekuatan jiwa, dari segi kebahagiaan, rumah yang paling rapuh. Mari tuan-tuan kita lihat. Inilah kajian tentang benang yang dikeluarkan oleh laba-laba. Sangat kuat, tuan-tuan. Nipisnya sangat-sangat nipis, tetapi sekiranya ditebal setebal rambut kita, dia dapat mengangkat barang yang sangat kuat. Bahkan dikatakan sekiranya benang laba-laba ini dicantumkan, dia dapat mengangkat sebuah kapal terbang. Ini benar. Bahan yang paling kuat di atas muka bumi ialah benang laba-laba. Tetapi apabila jadi rumah, dia jadi rumah yang paling lemah. Dan inilah yang dikaji oleh saintis. Bahkan mereka menjadikan baju kalis peluru mereka daripada sarang laba-laba. Ini tidak dapat ditembusi oleh peluru. Memang inilah yang dipercayai oleh laba-laba bahawa sarangnya kuat, tetapi rumahnya sangat lemah.
walaupun materialnya sangat kuat, dan kita lihat mereka menggunakan sarang laba-laba untuk membuat baju yang sangat mahal ini. Baju ini hanya digunakan oleh tentera elit Amerika. Daripada sarang laba-laba yang sangat kuat, dan dia dapat menahan peluru yang paling canggih. Itulah kekuatan sarang laba-laba. Yang laba-laba percaya itu kekuatan, tetapi dia merupakan kelemahan yang sebenarnya.